Расул ХӀамзатов. Ункъкилищаб квер. Хунзахъ росу Бакьулъа Ахбердил МухӀаммадил аваразул росабалъ нус-нус хабарал руго. Чан кьвагьи ккананиги, кьватӀи гьечӀеб сиялъул кьурда речӀчӀулеб гӀураз гӀемер бицунеб буго. Рагъул щобалъ гьев лъарав Шамилица абуна, гьадинаб щулияб ракӀ гъалбацӀил букӀинчӀилан. Пачаясул чӀухӀарал офицераз абуна, Ахбердиласул гӀадаб рекӀараб ханжар лъачӀин. Гьеб лъана АхӀулгохӀда, кӀудиял чабхъеназда, чачаназул рохьазда, борохь гӀадаб Сунжалда. Даргъуялда бицуна Моздокалда чабхъад ун чодул кьолодаги лъун эс бачӀараб чаналъул, гьей Эрмения йихьун иман пашманлъиялъул аннал щугӀайнат гьаюн, Шамил гьейгун цолъана. Гьасул хвалчадул паркъи гьеб лъала Гъизларалда, гьикъиялъул бицина Терекалъгин Каспиялъ. Варвара Архипова, Валерикалда ккараб кутакаб кьвагьидул дуй Лермонтовас бицана. Гьаниб Ахбердиласул аварчуялъул пунхъи, чачаназул наибас къотӀарал хвалчад бутӀрул. Гьеб хвалчен ккураб кверги ункъкилищаб букӀана, киб араб, щуабилеб? Гьеб цоги хабар буго, гьеб дир Хунзахъ бицана, хадуб мухӀкан абуна, гьасул хабаде щвезе Чачаналъе щваравго. Чачаназул ракьалда цадахъ рачел борчарав цо гьудул вукӀун вуго Ахбердил МухӀаммадил. Цоцазул черхалдаса чвахараб биги жубан, жал вацал ругин гьанже тунчул кьвагьун руго гьаз. Цо кьурда цо бакӀалда кӀиго тӀанкӀ тӀухьиялъул кӀиго Шамилил наиб Шулатал Тавакалал. Шатуязул Батаку, Хунзахъ Ахбердилав, гьазул чуял цадахъ щиб, цоялда хадуб цо щиб. КӀиго хвалчад къотӀулел хвалижал рагъул нухал гьел рихьулел рукӀана къуйдула росабазда, кӀиго цоцахъе кьурал кверал ратӀа гьаризе, кинго кӀвечӀо сундаго цо хвелалда гурони. Хвелги гьаздаса хӀинкъун чано хъуда бахчараб, бадиса бадиб инчӀо балъго щурун бачӀана. Борохь гӀадин, сер гӀадин гьеб цоги хабар буго, дица бицунеб буго ункъкилищаб квералъул. Цо нухалъ гьал кӀиялго рагъул цӀаялъ роркьарал цӀорораб лъим гьекъезе иццухъе рачӀун руго. Иццалдул чачаназул рохьор ругел берцинал цо-цо мехалда ккола Каспий гьезухъ кьелилан. Гьал рачалаби чучун, чуязул кьогъал рахъун гьелги гӀурдада риччан, дагьалъ гъапуллъун руго. ТӀаде гьетӀарал гъутӀби, гьезул тӀанхазул шуршур, щобдасан бачӀунеб бакъ гьелги гьоркьор тун унеб. АскӀоб гӀагараб росу, гъасда хьаг, хъазан гӀадин, гӀетӀалгун, гулгуналгун иццде уней кӀигояй. КӀиявго наибасда кӀиго макьу бихьула, цоясда йокьулей яс, цоясда кьвагьи гьужум. Амма кьвагьиялъ гуро гьазул чуял тӀуркӀарал чачаназул ясазул царинас гьал ахӀана. Цебеса а гьанже бакъ, дур къалъи хӀажат гьечӀо, къанщарал берал кӀвекӀун ралагьана наибал. Гьале кӀиго гӀолила, гӀертӀал цӀун чвахулеб лъим. Цин чуяхъ ралагьана, цинги гьазда бер чӀвана. Щваралищ, рачӀаралищ? Намусабго рорчӀами. Босе гелги гулгунги, ясал ниж къечон руго. Росулъ хабар щиб бугеб? Щиб ракъалалъул буго? Нужерги ШугӀайбилги щивас бицунеб буго? Ахбердилас гьарана. Гьале ясазул цоялда: «Цогиги гел цӀун кьей», цӀа букӀана ккараб. Амма цӀа кинго синчӀо Шатуязул ракьалда. Щив Ахбердил МухӀаммад, бахӀарав наиб дуе? Хварав-чӀварав щив вугев, дур беразул чӀваркьи щиб, жеги кьалдаса рочӀев сири дуда кин бараб? Пачаясул аскарал жиндаго хадув цӀарав, хадув гъваридаб кӀкӀалахъозде тӀаде кӀанцӀарав, кӀудияв Шамилицин кканани рокьи кьечӀев, рокьи бищун кӀудияб Дагъистан бугин чӀарав. Ясазул гӀертӀал тӀерхьана, рохьор чундул киниги. Рихьуларел зобазде роржарал хӀанчӀи гӀадин, даб хӀал хисана дур Хунзахъ росдал хъарчигъа, кӀалдиб цагъи ричӀого гъалбацӀ кколеб лебаллъи, даб гӀеккана керен, дагь чучана. Лада, чан цӀуца лъукъаниги микъ абичӀев бахӀарчи, чан гула щвананиги галадичӀел дур бохдул, гуро дуй лъугьараб щиб гьаб гӀурччинаб рогьалилъ? Ахбердилас абуна: «Анила дир цо гӀумру, гӀишкъу гуреб гьанже дир гьечӀин тӀокӀаб гъазават. Гьелъие балила как киналго кьурабазда, кьиличода тӀад лъелин чахъад гьелъие ине. Гьинкат ница бахчулеб, бахчун бажарулареб, гъолъул гьурмада бугеб гьитӀинаб тӀанкӀгин гванда, дир берал гъоб гвандиниб, гъолъул берал дир рекӀелъ, щвезе гьаб гӀидраялде гӀеретӀгун гъой ячӀарай». Гъолъул цӀорораб лъеца цӀа бакана каранда, цӀадулла чабхъеназда дида гьадинаб лъачӀо. Ахбердил МухӀаммадил гьеб хабар гӀарабго халатал лахӀзатаца хӀухьтун чӀана Батаку. Хирияв чиги чуги, чабхил жанирги тӀупун, гьезда тӀаде къуларав къваридав пулан гӀадин. Гьесул рекӀелъ букӀана кӀиго асар багъилеб, кӀиго ханжар цо кьурда цоца кьабулеб гӀадин, гьасде къулун букӀана къого батӀияб пикру, гьаб рахъалъ гӀишкъугин рагъ, доб рахъалъ гӀаданлъи, яхӀ. ГӀакълу гьикъулеб буго, гьас 100 мегӀералда магӀарул вац вукӀана аскӀов цеве эхетун. Шатазул батакуца квераз михъ-мегеж лъухьун, лъабго гулла речӀчӀана гучун унел къасдазда. ГьитӀинаб къолдасан къачӀарал хиялазда къулчӀана цойги асар цадеги кӀовухъе къан. Гьес абуна: «Гьудулин, гьадай яс дур йикӀинин». Гьес абуна: «МухӀаммад, дой бахӀарай дур йигин». Гьес абуна: «Дурго ракӀ дуца паракъат тейин, гьей гьаризе дун инин, дуда ургъел ккогеян». Гьес абуна: «Бихьинал росабалъ гӀемер гьечӀин, ясал нилъер ракьалда камилал рогӀун ругин. Гъодинай цойги гьечӀо. Гьеб дур битӀараб буго, батӀияй ятанани батӀиясе абе. Гъолда цӀар щиб?» «Лъаларо». Лъалеб букӀана асда. Гьереси бицун тана тӀоцесеб нухалда. Гьасул рекӀелъ кӀетӀана Маликатилан абун, амма мацӀги кӀутӀбиги кӀалъачӀо руцӀцӀун чӀара. Бакъ тӀерхьана, къо ана, къаси сордо рогьана, гъоркьан тӀасан гьабулеб гьабги добги букӀана. Имамас пурман кьуна, кьибилги гӀенеккана, гӀалимчияс магьари Маликатида лъуна. Хунзахъа хъалималъе хъапал чакарал цӀурал чахъаби гӀидра цӀурал дегӀенги цебе гьабун, цо баргъич цо килщида кӀиго курхьин рукьалда микьго къадиро буго къалъул гвардил каранда, чохто къалимехалда къокъо гӀабаси буго гьелда ралел чвархъулел чачаназул ясалъул, черхалда гӀарцул рачел гӀинда меседил кӀилкӀал гӀела гьал хазинаби хундерил бихьиназул. Амма гьасие кьолеб хазинагун цӀанани цӀакъго гьитӀинаруго, гьорол багьиял гьечӀо. Къо лъикӀ, шатвезул ракь, къачӀаниго бахӀарай. Къо лъикӀ, наиб Батако, бертин букӀина Хунзахъ. Гьенире ахӀун руго аваралгун чачанал, гьал чанги чахъад арал алазаналъул ясал, кӀичӀарал сухъмахъал тун унев вуго рекӀарав, аскӀоб бугеб нух чӀвалеб буго чӀухӀараб пайтон. Гьелда гьумер бахчарай гӀолохъанай бахӀарай, гӀодилейищ гьайиги, елъулейищ лъаларо, гьав машгьурав рагъухъан гьалагал кьалалъ гӀурав, гьанже ас бищун буго гӀишкъулеб балагь сафар. Гьеб гӀишкъул гьечӀо гӀорхъи, гӀорхъи буго ракьалъул, гӀорхъи чӀван Каспиялде Аксай гӀор унеб буго. Дагъистан, дуде салам, дур вас вуссунев вуго, мун Аллагьас цӀунаги, имам разияб чачан. КӀиябго тӀалъиялъул гӀорхъуде щвараб мехалъ гӀурул лъим гьекъезе чу Ахбердилас бачана. Гьезда тӀад гьаркьагъунел гьалагал цӀума руго, цо гьанире роржуна, цин доре кваркьахъуна. Цоязул рагӀад буго чачаназул рохьазда, цогияб рагӀад буго лъарагӀазул байдабахъ. Ахбердила вачӀана инсул ватӀан толелъул бахӀарай, пашман йигищ гьелда хӀал-рахъ цӀехезе? Гьас цо нухалъ гьикъана, кӀиго нухалъ гьикъана, кӀалъачӀо чачан жага, жеги гьоцӀо хъвачӀеб кӀал. Гьас бигьа гьабун гьалъул пардав тӀаде борхана. Виххун ккун Ахбердилав агьан абун гьакӀана. Гьасда цебе бахӀарай: «Угьи, пашманлъини щиб? Гьимули-хьимули щий, кӀаруни елъули йиго». Дуе щибан гьикъигун гьесие жавабалъе, жеги кӀарун елъула кӀудияв бахӀарчийин. Дуе щибан добго суал, жаниб гьадабго релъ. Гьава къотӀун рачӀунел хӀанчӀазда гьеб рагӀана. Ахбердилас чарахъун чачаназул шайтӀанин, щиб дие щвараб кепин, жиндирго кверзул килищ тункана бахӀаралъул гвангъараб гьумералъул гьитӀинабго тӀанкӀалда, гъой цо дагьай тӀуркӀана. Гьас абуна: «Дида мун гӀодилин ккун букӀанин». «Дун гӀодун яхъанилан», жаваб кьуна бахӀаралъ. «Щай?» «Щаян бицинаро. Дица къотӀи гьабуна, къаникьа гьеб балъголъи дидаго цадахъ босе». «Дур цӀунараб балъголъи цӀунизе кӀоларевищ Хунзахъа Ахбердилав? Абе». «Гъоле, гӀурухъ кьо, кӀиго нух цолъулеб кьо, кӀиго нух бикьулеб кьо», бахӀарай ялагьана. Цеги нахъехунги бахӀарай ялагьана зодойги гӀодойги. «ГӀенекке, МухӀаммадин, бахӀарчи мун вугелъул, цебеги нахъехунги. Дуца вацлъун гьавурав дур гьудуласе абун йикӀана дун гьитӀинго. Гьалъие бокьун букӀана жеги гӀатӀид гьабизе, гьас гӀелилан абуна, кинабго бичӀчӀанилан». Кьурабазде гъугъана, гъулдузде цӀад рана. ГӀайиб гьечӀеб чода гьаз чанго нухалъ цӀалбана. ЦӀадул цадахъ вукӀарав, щай дуца дие бицинчӀеб шатуязул ясалъул къисматалъул хӀакъалъулъ? Досни жиндир абурай вацасул гьудуласул гьалдолеб рокьи бихьун кьезе хӀукму гьабунин. Дун хӀалихьатищ вугев, гьудуласул абурай гьейги ячун ротӀрода магӀарул тӀагъур лъезе? ТӀадбуссинабе, пайтон! Гьаб лъалхъана чӀайилан. Цин хъантӀан бахъана тӀагъи хъахӀлъалиниса, цохӀо бер къапичӀого къотӀана кверсул килищ, кодобе босана гьеб цо ганчӀиде бортараб, вачӀана меседухъе. Нахъюса, нух хисанин. Дир салам бице дуца вац-гьудул Батакода. Абе гьесда кӀудияб яхӀалъухъ баркалайин, амма гьедин хирияб хазина кӀваричӀилан. Дун гьалгъазе гьавураб, дур гьумералда цураб гьаб дир хӀармаб килищ босе. Мун тӀаса лъугьа. Гьедин абе досдаги, росдал жамагӀаталда, Дагъистанги Чачанги цо чармидин гьарурал. ТӀадбуссун ана пайтон. Пайтоналда шатуе. ГьитӀу-гьитӀулей чагӀи Чачаналъе буго нух. Нуха бице, Маликат, мун гӀоданищ, йилъанищ гӀодове виччан вуго 4 килищал рахӀарчи? Гьалда лъугӀана къиса. ЦӀидасан рагъал, ругънал, цӀадулъ кӀиявго наиб, цоясго хьолбохъ цояв. Цо-цо кьал сасарабго цоцазухъал гьоболлъухъ, гьав батакул лъадуца лъола гьазда цебе квен. Цо-цо ункъил килщилаб квер бихьараб мехалда, цӀадуде къулула, албахъго къварилъула. Гьеб къисадул пикрабаз дунги пашман гьавула. Дун пашманго гьимула. Гьал цо дирго кверазда 10 килищ бихьун, дол цересел бахӀарзаз гьабураб гьабунани, гьанже гӀолохъабазул килщал хутӀилароан. Ялъуни ханжар кквезе, ялъуни пандур кквезе, киналгӀаги гӀаркьел гъутӀбузул къотӀун вуго Хунзахъ росу бакьулъа Ахбердил МухӀаммадил аварзул ракьалда гӀемер. Хабарал руго, гьел дир Хунзахъ рицарал хадур мухӀкан гьаруна, гьесул хабаде щвезе, Чачаналъе вачӀинго.